Mwasawa inose madzulano yafika sonthaji timakupatsani za nyengo. Kunazizira kwambiri madera ambiri a mdziko muno usiku wapitawo komanso mbanda kucha wa lero monga kuchitedze ku Lilongwe komanso kumulanje mountain koma unazizira kwambiri ni mulingo kwanina 6 7 kuli Nthipe kudetsa kunyika kulumphi komanso madera ena ngati kumalingonde ku Lilongwe koma unazizira kwambiri ni mulingo kwanina 8. Pakali pano tuyembeza nyengo yopanda mitambo kupitirira madera ambiri a mdziko muno phatikizapo nyengo yozizira nthawi ya usiku ndi mmawa pamene nyengo yofunda ikuyembekezereka nthawi ya masana. Tikuyembekezeranso nyengo ya changululu kupitirira madera ambiri a mdziko muno nthawi ya mmawa komanso masana. Mphepo yamwera nayonso ikhale kupitirira kuomba pa nyanja zathu nthawi zina monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa ndi tonse amene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi tikapitize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zopanda chinyontho zomwe zikufika mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumwera kumvumaku kumafalikira madera ambiri a mdziko muno. Moti usiku uno zosadabwitsa kwenikweni kuti nyengo yopanda mitambo ikupitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo yozizira. Mawa chimodzimodzinso tiyembekeze nyengo ya dzuwa madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo ya changululu. Kuzaziranso mawa madera ambiri a mdziko muno monga ku Lilongwe kudedza kunzimba komanso kunzuzu koma kuyembekezereka kuzazira kwambiri ndi mulingo kwanina 9 pamene nyengo yozizira pang'ono ikuyembekezereka madera ambiri a mphepete mwa nyanja. Mawa masana tiyembekezerenso nyengo ya dzuwa madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo ya changululu. Tikuyembekezeranso nyengo yotentha kudzapitirira madera ena a mdziko muno mawa masana monga kwa Ngabu ndi Kunsanje ndi mulingo kwanina 30 29 ku Karonga pamene nyengo yofunda ikuyembekezereka kudzapitiriranso madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso mphepete mwa nyanja. Mkucha lino lachisanu tiyembekezerenso nyengo ya dzuwa kudzapitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Madzulano munali ndine Tapewa Khuta kumutu khala nozindikira dziwani za nyengo.